Matam aigi khong loi oi rambe punsigi thawai gum khaluwa aigi wakhal se kai hauring sidi asa kayado nangi damak ni khaluba aigi pusido mi nok choba tai bang sida phangore saina ithanada khanghalaro oba se nangi na fam da aina baby ai koi ni gi nuksi wari lira roi kana gi ma pham da su amu hanna haira roi na pham da hana ko amuk tang di aigi naka thamoi sina nangbu di kaw thok pangam da na lai ring asi su nongma di khalakini aigi nuksi ba se nangna yeah nuksi bi nangi damak ngajiramge mathang mapokda handang mapoksigi nangbu aigi oiba panglaro kauthokpinu aibu niksingpiyu nangna amuktadi nangi thamoiduna nangi nuksi sakanda ukidaba kuire nangi nuksi konjesu sakidaba kuire nanga sanerama kunsi asing asidi I don't wanna lely naito Pusina Larry makai nangi damak aina lepkini Nagi thamoy bu tajaruba Nagi thamoy bu nungsiruba Aigi irali aina kalli yay nangi wakara Kanganu yadre kauthok pangamdre Karigino aingon na tawriba sibu Haifam kangdana kanfam kangdana Kangjawrage nangi nungsi jaina Kangjawrage nangi nungsi maishanan Dana chatkre ay lep hauriye ngairiye Nang nahalagpa mafamduda aina leptuna Yeah Matanga loinana Siliba ichilni ngamloi tingba kananasu yingingi nangi satam hakibani nangai bu